Hey, сәлем достар, сен бірге бен, Нұрлан қалам, бүгін біз достар, Little Nightmares 2-ні жалғастыратын боламыз, алдында біз осы жерден тоқтаған болатынбыз, бүгін дәл сол жерден жалғастыратын боламыз, кеттік. Ал шайларыңыз әк бөліңіздер, астарыңыз дәмді болсын, біз жалғастырамыз бұл керемет, сүйкімді ойынды. Сүйкімді ойынды айта алмайсың бұл ойынды, өйткені бұл қорқынышты хоррор ойдың алдыңғы серия қатты қорқынышты болды, достар. Не мұны? Біреу мұнда. Кім мұны жүрген? Кім мұны жүрген? Уау! What the fuck? Кім мұны? Чо? Көріңіздер ме не болған ол? Свет жағып керегіміз сияқты мына жерде. Асықпай өтіп кету керек. Көрінбей. Так, жайлап өтіп кетейік. А! Көріп қалды. Қалай өту керек сонда? Қалай өту керек сонда? Көрінбей. Ха, бәлкім мыналарды үстіне мінбей ме екен? Жоқ, мінбейді. Сөндір светті. Қайта артқа. Қайтан артқа. Қайда айтық болды ол? Жеті бүлтірлі екен оның дыбыстары. Көрінбеу керек оған. Не анау? Тығыламыз. Көріп қалмау керек бізді. Қараңыздар істеп отырған. Манекенді алып басын салып отыр оған. А, мынау манекенді жасайтын адам ба? Бізге мына жаққа кету керек па? Кеттік мына жақтан, тайық құрсын. А, мына жақта манекен. Воу-воу-воу! Қараңыздар! Неге ол... жіпке байланған? Қараңыздар... өте қорқынышты екен бұл кәдімгі. Давайте өтіп кетейік мына жерден. Қараңыздар, олар манекендерді. Ол дейтін манекендерді. Жасай ма, бірден істей ма? Давайте өтіп кетейік мына жаққа. Мына жерге тығыла тұрамыз. Реально қызықты. Так, кеттік мына жаққа. Ол әзірше бос емес кезде біз таю керекпіз. Мә. Так, қалай? Бізге бірдене керек лақтыратын. Көріп қалмасын бізді. Істеу керек бізге ме түсініп тұрған жоқпын. Бізге мына жаққа шығу керек бірдене айтып. Итере аламыз ба? Давай. Көмектес маған. Достар, бізге ана есікті ашу үшін бізге мына... Ой, көріп қалмасын. Ай, көріп қалмасын. Астына кіру керек сияқты. Я дұрыс, я астына кіру керек бізге. Дайте, нәже тұра-тұрай қазірше. Кетіп қалсын. Так. Көріп қалған жоқ па? Ой, көріп қалды мені. Көріп қалды. Қалай көріп қалды түсінбедім мен. Асықпай қозғалу керек болып тұр ғой сонда. Кәдімгі көрінбей.
Давайте ончықты алабайық. Енді тығыламыз. Енді тығыламыз, и күтеміз. Қашан... Қараңыздар не істеп отырған ол. Жәліп кетеміз мына жаққа. Так, күтеміз. Ең басысы, достар, асықпау керек мұндай жерде. Вау, вау, вау. Так, енді қашып кету керек дейсіз. Енді все, енді оған қарап керегіміз. Енді максимум. Тез-тез қашу керек бұл жерден. Мына жақты көрмейді ол. Қаштық! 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 Ұстап алды. Йо-майо, қалай сонда? Не істеу керек сонда, мен түсінбедім. А, міне, таптық, ура! Так, лақтырамыз. Жақсы болды, қайдан алып отырғаны ма? Та, тығылып қалу керек. А, мынаны аса тығылып қалу керек. Түсіндім, түсіндім. Ааа, ұстап алды бізді. Йо-майо, ұстап алды, блин. Ақылды екен. Мына құбыжық ақылды екен, достар. Мені қайда тығылып қалатынын біліп тұр. Ой, дала аяқ түсірдім ғой. Қазір. Қалай қайтан. Так, лақтырайық. Давай. Қайда тығылу керек мен соны түсінбедім. Давай, жоғары өтерлеміз, жоғары өтерлеміз. Ұстап алды бізді, йо-майо, қалай сонда түсінбедім. Бәлкім бейтсек бат, достар. Давай, достар, тағы да лақтырайық. И, мұна жол, давай, тұмдар аққа тұрлайық. Ааа, осылай жасау керек бі? Қараңызды, достар, аны жақты тексереді, аны жақты біз жоқ біз. Досым, сенің свет саған түсіп тұр құтты жылжымадың ба? Қарандаш? Ой, кетік қалды ол. Все, кетік қалды, достар, енді бізге жүгіре беруге атын сияқты деп ойлаймын. Все, біз мына жаққа келдік, енді. Анасы көтерілеміз де. Блин, вот это қорқынышты болды, достар. Неше күннен неше түрлі-түрлі құбыжықтарды көріп отырық бұл ойында. Біріншісі ол охотник болды, одан кейін мұғалім болды. Одан кейін бір қолы болды құбыжық. Одан кейін манекендер болды. Енді міне тағы да бір монстр шықты, білмеймін қалай айтсам деп отырмын, өзім де білмеймін. В общем, боцық бір не. Құбыжық. Уау, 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 свет. Так. Так, асықпай өту керек. Біз ұстап алмау керек олар. Ол дегенім. Бұлай өтеміз, асықпай. Қазір бірдене болатын сияқты мен өмірше тыныш болмайды ешқашан бұл ойында. Бұл ойында тыныш бірдене болып қатса, бәрі бұзылады потом қайтадан. Асықпай өтек, шыбырламай, дыбыс шығармай өтем мен барынша. Бірденелер сынатын сияқты мен жерде. Мен өмірше оны құлайтын сияқты. А, жоқ, құлаған жоқ іштене. Так, жүгіріп. Оп, ұста! Мә, өліп қалдым мен. Қайтадан өтіп көреміз, достар, мына жерден. Мен ойымша, мұнда түсетін сияқты. Мәх, таа, қудым менде. Та, қайықтан шықтық біз? Ая, дұрыс жерден шықтық біз. Саяққа түсу керек болып тұрғы. Та, мұны не? Итер... Итер. Йо-майо, қатты дыбыс шығардың ғой. Қазір анау келсе не істейсің? Бірде бармамын да? Ей, не жауап тастадың? А, жоқ, дұрыс-дұрыс екен ғой. Мына жақпен былай шығып кетеді екенбіз ғой. Иә-иә. Ал енді оны қалай шығарамыз? А, ол басқа жолмен кіре ме? Жақсы. Так, мына жақта есік былай. Йо-майо, нәрді қараңыздар. Өлген адамдарды қараңыздар. Адам ба, не мұны? Йо-майо.
Пипец просто. Қараңыздар қаншама қан дайықта. Иә, бұл кәм достар серьезный хоррор ойын негізінде. Мен басында ойлап едім бұл. Ой, жай ғана инди ойын шығар деп. Қой жоқ достар мында. Шынменде. О, кілт достар, на қараңыздар. Мында шынменде қорқынышты заттар бар екен. Дайтын дансы көтерілеміз па? Так, қалай көтерілеміз? Тағына бізге кілтті алу керек достар. Қалай аламыз мен соң? Бізге маған қызық болып тұр ка. Ка, ойлану керек енді кішкене. Может достар дан үстінен былай мінбей ма екен? Осылай секіріп. Так, лестница сияқты болып тұр мыналар. Иә, осының үстіне мінеді походу. Иә, дұрыс, дұрыс түсінген сияқтымын. Иә, мен осының үстіне мінеді. Сосын не істейді? Сосын мынаның үстіне секіре ма? Ой, мыналарды ашады достар, мыналарды ашады. Қараңыздар. Иә, мыналарды ашып жол жасау керек бізге. Так, мынаның ішінде бірдеңе бар. Не мынау? Маска ма? Ура, маска таптық біз. Давайте киіп көрейік жаңа масканы. О, мумияның басы бар енді бізде. Қараңыздар, қандай керемет. Так, жақсы достар, онда сонымен қатар бізге қазір жоғарыда ашу керек қазір. Бізге мыналардың бәрін ашу керек достар. Давайте бәрін ашайық. Так, сосын мынаны да ашу керек. Ух ты, қараңыздар. Енді секіруге болатын сияқты да, егер де мен қателеспесем. Енді секіруге болады. Иә, енді секіруге болады. Ой, дұрыс секірмедім бірақ мен. Хоп, ұста. Ой. Хоп, ұста шеш. Ұста. А, құттай, алыс секіріп, дұрыс емес секіріп тұрмын мен. Қазір дұрыстап секірем. Мына жерден секіру керек сияқты ғой. А, міне достар, шиті тұр мына жерден. Хоп. Болды, секірдім. Енді үстіне мінем. О, міне достар, міне. Кілтті аламыз осылай. Все, кілтті алдық. Енді жайлап түсеміз. Ой, жайлап түсеміз деп секіріп кеттім ол қатты. Енді қайтадан артқа қайтатын болармыз. Бірақ қалай қайтамыз мен түсініп тұрған жоқпын. Қанша қайтадан секіретін болармызды. О, міне бізді қайта нетеріп жатыр досымыз. Болды, енді кілтпен есікті ашамыз. Кеттік ал. Ашайық. Кеттік итерек. Давай, досым. Итер есікті. Йо-майо. Қараңыздар қандай. Көп адам өліп жатыр мына жерде. Көп адам өліп қалған дегенім. Морг па не мынау больницаның? Мынаның үстіне мінеді сияқтымыз ғой. А, мына мынаяқта мінеді. Былай. Былай мінеді. Осылай мінеді. Хоп, секіреміз мында. Мында секіреміз. Ой, далаға секіріп қалдың ғой. Ой, өліп қалған жоқсың ба? Өлген жоқ. Ей, неге секіресің? Секіреме. Мен артынан қайталайтын жаман енді. Бұдан мен қателіктерін бірге қайталайды. Так, все, мына жерде. Так, осылай. А, былай екен ғой. Хоп. Ұста, бро. Давай. Ух, қыз жақсы секіреткен. Кеттік ал. Ана құбыжық шықпаса олды маған тек ең бастысы. Бірақ ол шығатын бар достар. Бүгінгі серияда көбінесе сол құбыжыққа көп контент болатын сияқты сол құбыжықпен. Алдыңғы серия манекен мен көбінесе серия болса. О, әлі жүр міне. Так, бізге свет керек та мында. Ашу үшін. Енді біз свет табу керек біз походу. Кеттік ал. Жайлап мына жақтан шығайық. О май гад. Пипец просто. Энтер свет. Сол светті бізге бірден етіп алу керек.
Так, мы давай на тех. Ё-моё, не все трону. Курпалма. Хас, сигур. Ой, без усталт. Достар, тогда бред куремс, долджерде. Тогда бред от куруга торсамс. Мен түсінгенім, біз дейтін ана жаққа кету керек біз. Нағараздыр ол бірдене кесіп атырма. Так, көріп қалмасын ең басысы. Қараздыр не алған ол? Ара алды ма, ара мен бірдене кесіп атыр. Йома, пока ол кесіп атқанда, біз ана жақтан кетіп қалу керек біз. Давай, көмектес маған бро. Давай, давай, сен тығылып қал. Вау, ну не? Манекен емес пе тағы? Так. Жақсы. Эй, несін сен? Жақсы, біз жоғары көтерлей берекші жақсы. Мен бермекші, ұйықтай берсін. Давайте мына жаққа барайық. Мында не бар екен? Курикал. Мына жерден өту керек па? Дым жоқ мына жақта. Түсі керек мына жерде. А, мына кнопканы басу керек болып тұр ғой. Хоппа! Қостық кнопканы. Енді. Не олды сонда? Тығыл, тығыл, тығыл. Фу. Йо-майо. Қарау қолы ма? Не істеп атқан? Қарай алмаймыз да? Бірақ қарамағанда дұрыс шығар, өйткені жылып атыр денелерін, аяғын бәрін. А, алаңдап атқанда кетіп қалу керек па? Или күту керек па? Походу кетіп қалу керек сияқты достар, пока ол үстіп тұрғанда. Мұнда кіріп кету керек сияқты. И таю керек, короче, ол пока аняқта жүргенде. Шүгірдік, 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 шүгірдік. Әзірше ол сөйтіп тұрғанда. Давай жадан итерек. Бізге свет керек, тез, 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 тез. Қап, біз достар, бізге қазір қиын бат явына. Қазір, давай, көтеріл, көтеріл, көтеріл. Давай, свет. Свет, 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 давай, лампын ал. Давай, все, болды. Түсеміз, қаштық енді. Қаштық, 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 қаштық. Қаштық. Қаштық, қаз келет ол. Келмей тұрғанда таю керек бізге. Қаштық. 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 Оу-оу-оу. Артын құқ көтір. Оу. Эпик. Жүгір! Қас! Білейін ұсталды бізді. Қалайсына не істеуім керек болды мен сөзді. Басқа бірден істеп қойған сияқты мен соған қарағанда. Тоташ, тоташ, құттай дауысын бестік қойынш, ато қатты шығып атыс ешкім баған. Так, құттай ойланымамыз ба, или ирақсы пофиг. Так, басқа, мұнда бізге не істеу керек сонда? А! А, мұна аса тығылып қалу керек! Ту, тығылып қалу керек болды ғой да сонда?
Мен ойлап отырмын ғой, достар, жүгіру керек шығар деп. Все, түсіндім мен. Тез жүрші, тез. Тез бол. Тез. Блин, өліп қалдым мен. Давай. Каш. Не істеу керек соны мен түсінбедім. Жүгір. Жоқ, біз қаша алмаймыз одан, осы білет. Іште кіру керек не болса да. Так. Давай. А, біз шығып кету керек сенді артынан, астынан. Давай. Кір. Кір. Давай, жап. Өрте. Вот это, достар, біз алдап кеттік та оны. Құбыжықты өлтіп жатық біз. Йо-майо. Ана құбыжықтан жақсы тамақ шығатын бар деп ойлаймын енді. Жаман күйдіріп жатық қой. Енді жылына алып отыр екеуі, қолын салып, қолын істеп отыр ғой. Жылтып отыр ғой. Міне. Осындай құбыжықтар әлемі. Енді не істейміз біз? Та, біз бос тұттық, тағы да бір босты. Енді не істейміз? Артқа баратын барымызды қайтадан. А жоқ, артқа бара алмаймыз. Мына жерде бірден жасау керек болып тұр не болса да. А, бірінші давайте мынаны істемейік. Давайте. Оп. А жоқ. А, өшіру керек па қайтадан? А жоқ, өшіре алмаймыз. Давай, маған көмектесіңіз, мен өге. А, я осылай екен ғой, а. Давай, есік ашыл. Лифт келеді ғой, да? Иә. Сіздерге ұнап жатқан шығар деп ойлаймын, достар. Маған өте ұнап жатыр ойын, қанша жерден қорқынышты болса да. Құттай демалайық лифтте, өзімізде тоже. Құттай шынығылайық мұндай демалыс жерлерде. Все, болды, мен дайынмын. Қайтан ойнауға. Давайте бірінші мен жаққа барып көрейік, алға. Алда не бар? Алда ештеңе жоқты. Давайте мен жаққа кеттік онда. Мұндай кеттік. Ой, манекендер маған ұнамайды өзі. Неше рет шықты бұлар өзі. Бірақ шықпайтын шығар деп ойлаймын. Манекендер енді. Так, кетеміз мына жақтан. Давай, итер, көмектес маған, бро. Ах. Болды, таямыз бұл психбольницадан. Я, болды. Ура, кеттік, достар. Yes. Кеттік бұл жерден. Құтылдық, ең бастысы. Қайда барамыз енді? Маған қызық болып тұр. Басқа бір қызықты жерге баратын шығармыз деп ойлаймын енді. Вау. Қараңыздар қандай әдемі. Манекендер құлап отыр ма бірдене? Юх. Не құлаған? Осылай. Так, жоғарға көтерілеміз мына жаққа. Мына жаққа көтерілеміз. Ух! Шошып кеттің ғой. Не болды анау? Басын телевизорға сындырған. Телевизор дейтін, өте не екен түсінбен мақыры. Давай, шығайық мына жақтан.
Ой, қайдамыз біз? Давай, түсім яққа. О, лестница бар екен мұнда. Соған көтерлік. Опа. Оп, секір. Ух, все, болды, өттік. На жақтан өтеміз сенді. О, нет, манекендер қайтадан. Манекен емес, бірақ, но басқа бірдейлер, адамдар ма, нем, но? Нағыразда телевизорге бастар кетіп қалған. Эй. Эй. Шошып кетті о, жақында о, болмайды кен оларға. Жақсы. Мінімші, біз өзі бітіретін шығармыз алда уақытта, өйткені біз өзі біршама түсіріп жатырмыз бұл ойында. Так, мында кіреміз. Дыбыс бітіп қалды. Жақсы, достар, өшеден аяқтайық онда бүгінгі бөлімді. Жақсы, есік ашшық қазір. Так, не бар мында? Так, маған қызық болып тұр, не бар екен ар жағында, давайте. Жақында ма қойық, жақсы, қошыншы өте берек ішіне ақтан. Қарапайым адамдардың тұрғатқандары қо. Короче, ошақтан бітірем сонда. Сіздерге ұнаған шығардың ойдам, достар. Лайктарыңыз басыңыздар, арна тіркеніңіздер. Келесі серияны алда уақытта түсіруге тырысамын. Сау болыңыздар.